Шупашкарти 37-мӗш шкула ҫӳрекенсем вӗренӳ ҫулне савӑнӑҫлӑ хыпарпа вӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен тинех бассейн хута кайнӑ. Тӗрӗссипе каласан, ӑна 40 ҫул каяллах тунӑ пулнӑ. Анчах та вӑл никама та йышӑнма юрӑхлӑ пулман. Юсав ӗҫӗсене тин вӗҫленӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗренекенсен йышӗ пин ытла. Микрорайонти ачасем туслӑ пурӑнаҫҫӗ, спорта юратаҫҫӗ. Акӑ канмалли кун та вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе хӑнасене паллаштарчӗҫ. Кам-тӑр тинӗс ҫыххи явӑлтать, тепри ушу енӗпе ӑмӑртать. Теннис тата ытти вӑй юратакансем те ахаль тӑмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ бассейнпа паллашма ачасем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем те чылайӑн пухӑннӑ. Аслӑ ача Кошкин Константин вӗренет. Килес ҫул кӗҫӗн хӗрача Соня та ҫак шкула пӗрремӗш класа килет. Паян пирӗн микрорайонта пурӑнакансемшӗн, шкулта вӗренекенсемшӗн, вӗрентекенсемшӗн тата микрорайонта пурӑнакан пур ашшӗ-амӑшӗн те пысӑкран та пысӑк, хаваслӑран та хаваслӑ уяв. 40 ҫул хушши ӗҫлемесӗр тӑнӑ бассейна паян хута ячӗҫ. Ҫакӑншӑн пирӗн ашшӗ-амӑшӗн, пирӗн ашшӗ-амӑшсен шкул директорне Римма Александровна Соснована тата хула канашӗн депутатне Ирина Всеволодовна Клементьевана тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем тӑрӑшнипе тата хула канашӗ пулӑшнипе, республика Пуҫлӑхӗ пулӑшнипе 5 уйӑх хушшинче ҫак бассейна юсаса ҫӗнетсе хута ячӗҫ. Шкул директорӗ ачасем умӗнче панӑ сӑмаха тытнӑшӑн питӗ савӑнать. Саккӑрмӗш ҫул вӑй хурать вӑл кунта. Шупашкар администрацине, депутатсен пухӑвне тав туса пӗтереймест. Пӗр шухӑшлӑ, пӗр кӑмӑллӑ пулнине ним те ҫитмест-ҫке. Ачасем пирӗн пуласлӑх пулнине кашниех ӑнланни малалла та тата тӑрӑшуллӑрах ӗҫлеме хавхалантарать тет вӑл. 10 миллиона яхӑн укҫа уйӑрса панӑ. Чӑнах та ӗнтӗ паян, паянхи кун эпир уже вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленсе пырать. Вӗренӳ ҫулӗ тепӗр вӗренӳ ҫулне 2014-15-мӗш, 16-мӗш ҫула сентябрь уйӑхӗнче пуҫласа ярасшӑн ачасене виҫҫӗмӗш урок, физкультура урокне ҫакӑнта ишмешкӗн. Кунта ӗнтӗ пирӗн шкул ачисем анчах ишмӗҫ. Пирӗн шкул ҫумӗнче тата питӗ нумай шкулсем. 20-мӗш шкул, 17-мӗш шкул, 47, 49, 22-мӗш. Вӗсем те хӑҫан 37-мӗш шкулта шкул бассейнне хута яраҫҫӗ тесе ӗмӗтленсе тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ пирӗн микрорайон, пӗчӗк микрорайон ӗмӗтленнӗ ӗмӗтсем пурнӑҫланчӗҫ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.